А когда они маьждиг? Я. Хач айважи. Процесс начался. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عز وجل лакха воккха хинна волча Дала ший духьа долда вай вӀашагӀкхетар. عز وجل лакха воккха хинна волча Дала къоабал долда дехьа даса. Дала дунен а, къематден а, хьалхенна а, тӀехьенна а, укх доккхача сагӀаца вай юрта беттиг дӀакхухьар бараш Дала могаш-маьрша леладолда. Укх сагӀа ура лаьттараш, гӀулакх даьраш, къахьийгараш Дала могаш-маьрша болба. Тахан вай доаккхаш дола сагӀа, вай дуаш дола сагӀа, вай вӀашагӀкхетар вайна вастера ма харра да. Дунен чу мел долаш долча хӀаман Дала Ӏазза ва жалла арама ший доазол даьча, ший хоадам баьбча, ший моттиг яьй. Е вай вӀашагӀкхийтта сагӀа, вай вӀашагӀкхийтта моттиг Даьлаца мах баь, Даьла Элчанца мах баь, Даьла Ӏалама хьалхара мехках ваьннача вай устаз, Дала къайленаш дӀаделла берригача овлияий, цу устаз бихьача наькъан, цун гӀелан, цун саготон, цун дезалашта, цар зийна ахӀлан, царна маьл бала, царна тӀера сагӀа даа, укх юрта чу мел волча мискача сага сагӀа дӀа а дийкъа, цул тӀехьагӀа вай вӀашагӀкхетар иштта хиннад. Хьавенар Ший Даьла цӀагӀа вагӀарга ховш, эггара бехкегӀа йолаш метте ше вахача, ше лоацаргдола гӀулакх ший дегӀаца лоацаш, ший юхе вахачунца лоацаш, хоза сагӀа даар де, вай моттиг Даьла Ӏазза ва жалла раьза хургволча тайпара чакхъяккха Дала ризкъ кхоачалда вай. Мур латташ болча кагийча наха Даьла раьза хилва. Дикача къонахий мара, дикача кагийча наха мара дика къонахий хилац. Дикача къонахий мара дика боккхий нах хилац. Дала Ӏазза ва жалла ший дукха везача элчан духьа укх дерригача Даькъастенна, укх дерригача дунен чу мел латта бала бусалба наха тӀера дӀаэца болаш къоабал сагӀа. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьла хьоахавар вӀашагӀкхетар, тӀаккха цар Даьла хьоахавар Далла дийзар йоах. Укхаза дӀа маьждиге Ӏотехаш йоах. Укхаза Дала ший къахетаме къубба тӀаювха царна малейкашка, лаьрхӀа боккхача наха. Из къуббе хьажа ӀодоагӀа малейкаш гора сона, йоах Дала. Хьа дунен къамаьл деш, хьа къонах нийслора, йоах. Хьакъ тӀа хана яц, виш яц, вай дунен къамаьл деш саг ва яц. Из къуббе юхавоагӀа малейк ва. Запись яц. Ваш дукха къамаьл да. ХӀама даарах, сагӀа даарах, вӀаший бӀаргхьагарах, тахан моттиг лаьцарах, вӀашагӀкхетарах, вай сагӀа хул, ма бий. Вай мажлисе дувцаш хӀанз ва яхар. Ший дегӀ хьа дӀаводаш моттигашка, ший дегӀ, ший Далла де могаргдар, могаргдац сай. Ший дегӀа заказ де, Ӏа хӀама де гуш ма даллахь, хабар ма дувцалахь, талдар ма дувцалахь, Ӏадда даллахь. Аьнна, иштта ший дегӀ лаьца-лаьца воагӀар, мажлисе воагӀар. ХьавоагӀар. Аз доладенна, шоана дӀадайта, дӀа Ӏохайша кагий нах. Дукха баций вай, дина. Ши ког Ӏобахча, телефон лургда вай, мича бац. Ши ког хьалбига, дукха дӀатеха Ӏоха, телшано нахьи дечо. Ну, диан. Дала сагӀа вай вӀашагӀкхетар къоабал долда вай. Иштта Юсуп хӀама дувцаш воаллаш да аз шоана. Вай ха йоаций, Даьла са ша молча шоай болх. Устаз Саьсанов Хьашим. А Хадин ший кийрахь мула кхайкаш, къаматаш, кхозаш хиннад илам. ДӀа хий да яхача, дегӀа тӀара яхача, кхалнахаца къамаьл де аьнна дӀаоттажехь, аз къамаьл де дӀаоттажехь, мотт буббоацаш къамаргаш лаьца, лаьца йистхилча йоацаш хотташ. Аш ший чуеча, ший цӀендеш, я дика ха я со, иштта кхестаю. Хьахетаргахь жинаш лаьца хила езаш я со. Фуд хьох со хандар аьнна хаттар со. Хатташ даьр сона ма ховргдац, цунах луш жоп. Саьсанара воккха хьажа вевзаш шинне устаз ма вий. Цунна тӀаэхе, Саьсанара хьажа хатта хьайна. Саьсанара Хьажа, Дала къойла тӀале баригача овлияий, чӀоагӀа воккха Ӏалам саг хиннав, чӀоагӀа Далла гарга лакха макъам йолаш Даьла воккха овлия хиннав. ТӀаккха Яха, иштта Дала лоацалда хьо бола бехк ца хатташ ца йоалаш, дийна со, иштта белхало дуллаш да со. Хеза мол кхайкаш хоза со, сай керча. Хеза къамат деш хоза со. Кхалнахаца хабар дувца, хӀаьта ара са дӀаэцаш, къамаргаш яьлча, йистхилча жуц со. Жинаш белха яха хила езаш я со. Мо белха ший хьалха яхка аьнна хилар. Цо цӀа йийна ший аьнна. Цига Саьсанара Хьажас, Дала къойла дезаш дунен баргаш овлияий. Ма жинаш лаьца яц. Дукха ха йоацаш Даьла овлияий диване вӀашагӀкхийттад. Цига иштта Даьла салам-моаршал хилда цунна. Даьла элча вар, Жабраил малейко кхаъ баьккхар. Иштта хьа уммат бала берригаш ше дӀахьоргболаш, къематдийнахьа хьа уммата хьалхара иштта воагӀаргволаш. Далла везаш ва из, Даьла вели дунен чу ва, гарга йина из дунен чу воагӀа аьнна кхаъ баьккхар цо. Из кхаъ Дала хьа кийрахь гусбаьб хьона, паргӀата ялалахь. Цигара цӀаена 4 бутти 10 ди даьлча вай хьажа ваьлла цо. Да. ХӀама ховш ца хилча, довзаш ца хилча, хӀамах тешам беш кхоач. ТӀаккха из къамаьл даьр мала вар аьлча, из къамаьл даьр вар Матуш яхаш вар из. Алхазар кӀотараш вар из. 80-й год яр из. 83 шу хургья. ТӀом тӀабенача хана тӀемах веха хьавена вай юрта ваьхар. ХӀама дагадоагӀаш, доагӀаш саг вар. Артик иштта из къамаьл дир цо. Шоана хазанза болчарна хазийта аз из. Дала берригаш овлияаш, вай устазаш безар дика долда вайна. Вай берригаш овлияаш, устазаш Дала мел дола Ӏалам ше бахьан долаш хилла, вай элча дукха везар Дала дика долда. Даьла салам-моаршал хилда Даьла элча. Дунен а къематден а вай даькъала де вайта, вай АллахӀ Даьла дукха везар Дала дика долда. Ӏаьдий вайна Дала. Вай юртара вай молла, вай мехкан боккхий Ӏаламнах, дика нах, вайна дагабоагӀаш хиннаб. Цар бар деррига шоай дегӀамаш, цар кхийна даь гӀулакх. Правила яхар да-кх из. Цу устазо де аьннар да гӀерташ, ма де аьннар дац гӀерташ хиларах. Из бокъо цар шоай дегӀа тӀа лелаярах, дунен чу бахар берригаш бусалба наха безаш долаш, дунен чу бахар хилар цар. Дуненах дӀабахар иштта Дала даькъала баь болаш хилар цар, Дала даькъала болба уж. Вайна тӀехьа да-кх вайга цар кхайкадаьр. Вай Дала вайга яхар: шо бусалба нах да, шоашта юкъера вежарий да шо. Шоашта юкъера вошал тоаде яхаш вай Даьла кхайк вайга. Шо ялсмале гӀоргдац оаш иман диллалца. Шо иман дилла дац, шо вӀаший дукха деззалца яхаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Вай Даьла Элчано даиман кхайкарал ду вайга. Вай овлияаш, шо вӀаший дукха ца дезе, оаш тхона тӀехьа беш бола никъ тхона эшаш бац. Шо вӀаший дезалуш, шо вӀаший дукха дезаш хуле, массадолча дикангахьа дӀакхоачаргда шо яхаш, даиман вайга деш дола васкет из да. Цу массаволча овлияо, массаволча дикача саго, Ӏалам саго, бусалба наха юкъе бенар барт ба, цар кхайкадаьр барт ба, цар леладаьр маслахьат да. Барт бехача цӀен ираз дайнад. Сигаленни лаьттани юкъе барт болча наха еш Ӏамал яц йоах вайна. Да, тахан Даьла къахетам хьалха да, хоза барт болаш, юкъе ийгӀа саг воацаш. Дала дика даь, накъшбанди бараш, къадари бараш, тӀарикъатах бола нах шаккхе вай цхьана долаш, цхьана тезета дахар долаш, хьадахкар долаш, тахан мел Дала хьадоаладаьд вай. ДӀахо долча хана иштта шийна ца ховр ца а дувцаш, наха хозагӀдар, шийца наха хьалеладеча шийна хоза хетар нахаца дӀалеладеш. Иштта даха аьнна даь васкет да вайга. Вай юкъера барт, моттиг, гаргало чӀоагӀа ергйолаш, вай мел леладу хӀама иштта леладе деза. Тахан ер сагӀа даьха къонахий, ер сагӀа даьха къонахий, укх юрта Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу венача дийнахьа доккха сагӀа деш, вешта сагӀа деш, хӀара шерашкахь иштта сагӀаш деш, укх тӀеххьарча хана хьадоагӀа вай, вайна массанена ма харра. Цхьанне саго совдаьнна хӀама телац, дӀахьа моттиг йоацаш телац. Цхьабакъда Дала шийна вешшинга телийт. ХӀара шера тӀеххьарча шерашкахь е вай устаз мехках ваьккха ди, е моттиг ди хьона лораеш, вӀашагӀ ма детталий вай. ЦӀагӀа дезалашка иштта дӀаала деза, дӀаяха деза. Хьабена никъ хургба цо бена никъ, цо бена никъ хоза гӀулакх да цо денар. Маккара Джамаллайно хаьттад цунга: «Хьа тӀарикъат фуд?» — аьнна. «Са тӀарикъат хоза гӀулакх да», — аьнна. Хоза гӀулакх шийга дӀадаьлча, ший тӀарикъат чу вац яха маӀан да цун. Хоза гӀулакх дахьаш венав из. Из хоза гӀулакх дахьаш венав вай Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дала хоза гӀулакх хьалдиза вайтав ше яхаш, вайна хоза гӀулакх хьийхар вай Пайхамар ва. ТӀаккха из хоза гӀулакх да-кх тахан мискача наха, гӀийлача наха ший устаз дагалаьца, е доккха сагӀа даьккха, моттиг яь, болча къонахаша тахан дӀахьекхар хоза гӀулакх да. Дала цу хозача гӀулакхашкахь совбоахалба уж вай. Дала Ӏазза ва жалла сагӀа къоабал долда цар. Хургда цар сагӀа. Дала вай вӀашагӀкхетар ший духьа долда. Дала вай байнарех гешт долда. Дала вай дийначарна, ца бугачарна моаршал лулда. Вай мехках баьнна, тӀем тӀа багӀа, набахта багӀа лела вай вежарий Дала могаш-маьрша цӀенах бохалба. Иштта вай вӀашагӀкхетар, вай Ӏокховчар, вай мискал гучаяккхаш, Иштта вӀашагӀдетталу вай. Деррига вай дувцар, вай леладар, вай никъ вайна къематдийнахьа, къематдийнахьа вайна Даьла раьза хургволаш йола оагӀув лаха гӀерташ лелаш вай Дала царех болба вай. Вай цхьа наха къамаьл дац, цхьацца нахаца хӀама хувцаш дац, цудухьа вай вайна мел мог хоза гӀулакх леладе аьннад вай, из хоза гӀулакх леладе вайна мел мог. Дала цунах аьттув болба, из леладе хьажа деза вай. ТӀаккха вай чудагӀаш йола зама хала зама я. Даим вай чудагӀаш йола хала зама я. ТӀаккха вай чудагӀаш йолча замангахьа чӀоагӀа вайна мел мог моллагӀа дий хьона хӀама шийна хеттар дӀа ца кхоалаш, Даллахьа, Дала фу йоах хьо укхунах, шариӀато фу йоах хьо укхунах, тӀарикъато фу йоах хьо укхунах, аьнна мара цхьаккха дий хьона решени хьа ца еш, моллагӀа хӀама шийна дагадехкар саго хьа ца леладеш. Даллахьа, аз дӀахоаттаргда жайна, жайно аьннар дергда-кх аз яхаш. Иштта хьадуга аьннад вайна Дала, иштта хьадаккхалва. ТӀаккха дукха чай молаш боахкаш къамаьл ду шоана, къа ха йоац шоана аз. ФуннагӀа дале а, моллагӀа дале а, вайна Дала деш дикан хам бар. Дала хам бой совдоахаш да аьннад вай. Дала хам бе товфикъ лулда вайна. Вай къам, вай наьха къам деррига а хозача гӀулакхаца хоза денна къам хиннад. Из хоза гӀулакх вайна тӀатӀехьа чӀоагӀдеш баьхкаб вайга мел баьхка овлияаш. Вайга мел баьхка дика нах хоза гӀулакх вайна кхайкадаьд. Из хоза гӀулакх чӀоагӀдеш баьхкаб. Дала цу хозача гӀулакхах хотталда вай. Ер кхоалагӀа дола ди январь бутт шоана ма харра, Дала къайланаш тӀамел берригача овлияий, вай устаз, вай устаз лаьца вига де да яхаш, иштта да хьона. Цу ден гӀулакха иштта дагабоха вӀашагӀдетталой вай. Дала уж дагабехарех, цар дезал дагабехарех долда вай. Дала эггара безагӀа бола бала пайхамарашта беннаб тохкалча. Пайхамарашта долча овлияашта беннаб, асхьабашта беннаб, шийна дукха-дукха беш наха боккха-боккха бола бала кийчъяьй Дала. Из боккха бала лаьца вай устаз наькъа ваьккха де да шоана ма харра. Цо яхар хьона бусалба наха юкъе барт бе. Кийгенна зама хиннай из душваьнна. Довнаш дукха долаш, шовнаш дукха долаш, адам вӀаший иштта долаш. Уж ший дӀачубелла юрт, ший дӀа мел кхаьчача метте наха юкъе барт бар. Наха юкъе нах ца Ӏожбар дийхад цо. Иштта да хьона барт бер, е гӀулакх тоадер моттигаш хиннаб. Азалехь саца латташ йолаш Даьла кхелаца мехках а ваьннав. Вайна ма харра, вай вӀашагӀкхетар, вай дувцар из да. Цун дезалаш хиннаб, дӀавига дукха ха яьлча, уж укхаза бита йиш яц аьнна. Уж дӀабигаб шоана ма харра, уж дӀабигаб уж. Иштта дукха саготонаш, балаш тӀатийсад царна Дала. Дукха балаш тӀатийсад, къематдийнахьа дарж лакхдоаккхаш. Из вай Даьла Ӏазза ва жалла, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из Даьла элча, Дала къайланаш тӀа вай овлияаш раьза бе Дала товфикъ лулда. Ер вай даим кийчдаьчарна, ура лаьттачарна, гӀулакх даьчарна Даьла раьза хилва. Дикача метте Даьла цӀагӀа да-кх вай. Даьла цӀагӀа чу а даьхка, укх Даьла цӀагӀа вӀашагӀкхийтта. Иштта вӀаший бӀарахьажа, вӀаший зерат де, вӀаший жамаӀат де, вӀаший цхьана Даьла хьалха вӀашагӀкхийтта вай. Вай арабаьккха никъ Дала ший духьа болба вай. Могаш-маьрша долаш Дала тӀайоагӀа зама тӀайоалаяьй. Дала раьза хилва. الحمد لله، الحمد لله. لا إله إلا الله. Даьла хьалхе, укх жамаӀате, укх чу мовлид деш, укх сагӀа даа ният даь, Дала къоаленна цӀенъйоацаш, Илисха-Юртара киши воккха мехкахваьннача дийнахьа, иштта из дагалаца ният долаш цӀагӀара арадаьнна, вай хьадоагӀаш хьакхаьчача, لا إله إلا الله яхарах, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Къуръан аяташ дешарах, тасбихь, тахӀлил дарах, мовлид дешарах, сагӀа даарах, вай даьча чехкача зикрах, маьл хургболаш вай мел яьча Ӏамалах Дала вайна бенна маьл, хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салават-салам моаршал хилда цунна, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара. Укхаза Дала къойле цӀенвеча, Дала Ӏарама кийчвеча вай хьажий балар. Даьла Элчанни вай устаз Хьажийни тӀехьа боагӀаш, Даьла цӀенача шайхашта, овлияашта, цар цӀен ахӀлу. Даьла Элчанни вай устаз Хьажий кара гӀолла, тахан вай устаз Хьажий дезалашта, Мовсара дезалашта, цар цӀен Киши, Хеди, берригаш цар, цу шинне хьабаьннаш цар дерригаш дезалашта тӀа царна балар къойле. Дала къойле цӀенвеча цунна. Вай устаз амар ма дарра, ва царна тӀера, царна тӀагӀолла уж даржехь, мулкехь лакхбоахаргболаш, вай мискача даьшта, наношта, йижарна, вежарна балар. Вай сагӀа даьккхача даьна-нанна балар къойле. Дала Ӏазза ва жалла ший дукха везача хьабиба да, صلى الله عليه وسلم, вайгара ийшар ма Мух мел Дала вай лаьрхӀа кхоачаш дедаш Дала кхоачаш. Амин. Дала ший дукха везача хьабиба да, صلى الله تعالى عليه وسلم, цу Элчанца дагавоалаш лелаш цу Киши виӀий духьа. Укх дерригача бусалба наха тӀабена дунен бала дӀа а боаккхаш, берригаш бусалба нах Дала балех хьалхабоахаш, берригаш бусалба нах даькъала хургболаш, ер Даькъасте, укх Даькъастен чу мел бола бусалба нах Дала цхьа барт бергболаш, Дала къоабал сагӀа долда. ИбрахӀим. ИбрахӀим, ИбрахӀим, Юсуп, дӀадел, Амашо. ДӀадел цхьанне. ДӀадел. Ай, дӀадел. ДӀадел. Я, ай, ассалам. حمية. حمية. يا، يا، يا. هيك من القوم الكافرين.